Amin ve salatu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Emma ba'd. Tenbihat vel işarat Ebu Ali Sina mantık. Bahsa eksa kadiye. Malum bahsa eksa saliba külliye dene. Saliba külliye. Di vir de gokî di pêşiyê de Got evê eksa kemiyet û cîhet bi hev re muhafize nayê kirin. Yanî wexta ku tu muhafiza kemiyetê bikî cîhet tê berdanê, wexta tu muhafiza cîhetê bikî kemiyet tê berdanê. Yanî yekê tê muhafize bikî tenê. Îca ku tu kemiyetê muhafize bikî cîhet dibe am û ku tu cîhetê muhafize bikî wê gavê kemiyet dibe cuzî. Îca em bên li ser muhafizekirina cîhetê. Yani wê gavê em cîhetê em men'îkise felienne l-asle yeqtedî imtînae ew ya me xwendin me got îctîmaa wesayî C we B wesa C û B'yê di tiştê ku eynê hev nû nîbin wesla wan yek be memnû e. Ji viya lazim tê ku mewsûfê bi B'yê halê îtîsafa bi B'yê ne mewsûfê bi C'yê. Îca we emma înhîfazul cîhetî fîl ba'dî. Înhîfaza cîhetê di hinekî de, hinkî qediya de. Ma cîhet tê mihafizekirinê, cîhet mihafize bike ji bo ku tu qeydê bidî berê, tu bi wê qeydê çavkî tê neqîdê dikarî jê bînî û bi wê qeydê dikarî eksê bînî neynî ka çawa çi. لأن الأصل يقتضي أن يكون ذات ج قد تخلو عن الاتصاف به. Zatê C'yê, nefsa C'yê ji îtîsafa bi B'yê car naxalî ye, nabe wesf mewsûfê bi B'yê. Yanî B jê re nabe wesf. We îlla eger ku zatê B'yê nexalî be ji îtîsafa zatê C'yê ji îtîsafa bi B'yê xalî nîn be, lekane edemu îtîsafiha bi B da eyda daîme. Ew ê lekane edem û îtîsafiya ê bibe edem îtîsafa zatê ceyê, edem îtîsafa wê bîbe, eyda wekî ku îtîsafa beyê bi ceyê ê bibe lekane edem û îtîsafiya biya daîme, edem îtîsafa bi beyê bibe daîmî. Çima? He? Çima? Em em dibin çe mutasibe Me got ku vel aslu yeqtedi en yekune zatu beçe qet texlu. Qet texlu. Carna xaliye. Ê ku ne xalî be. Daîmê xalî nîne. Eger ku daîmê xalî be ew ê gavê ne îtîsafa C'yê bi B'yê ne îtîsaf ê be daîmî. Çi rast e wisa ye. We îlla ku ne qet texlû be yanî daîmî xalî be. Wê gavê we îlla eger qet texlû nîn be lekana edemu îtîsafîha edem îtîsafa zatê ceyê bî be eyda wekî ku edem îtîsafa beyê bi ceyê eyda ew jî wekî wî daîmin ê be daîmî. Halbukî wekane la daîmen. Me got فلأن الأصل قد يقتضي أن يكون ذات جب قد تخلو. يقول قد تخلو demek cana nexaliye. بله. وكان لا إيه وهذا دائما خلف. من هذا خلف من Yani batale. Yani وقتا كنت بيجي أصل يقتضي أن يكون ذات جا قد تخلو عن الاتصاف وإلا eger ku nexalî be ew îtîsafa wî bibe daîmî û ew jî ne daîmî biye. Ê daîmî û ne daîmî zidê hevdû ne. Ev ya xulfe o halde dime qed tekûnu zatu ce yeqtedî en en yekûne zatu ce qed texlu an îtîsafi bî. Daîmî nîne. Daîmî nîne. We enneha ev zatê ceyî. Qed yettasifu bi be fi ba'di qati xuluwiya an ceh. Ev zatê ceyê tê wesfkirinê bi beyê di hinkî ewqatêk xuluwa zatê ceyê xalî be an ceh. Zatê ceyê ji ceytiyê derkeve tê wesifkirinê bi çi bi beyê? Ve illa ku tu nevê qed yettesifu fî ba'dî ewqatî xuluwiya tu nevê ku ba'dî Ve illa ku tu nevê fî ba'dî ewqatî xuluwiya lekane be lekane be daîme selbî anha. Ew ê be daîm selba ji zatê ceyê be. Wekane di eslê xwe de jî la daîmen bû. Esil la daîmen bû ê ev ya jî ku ava çê bibe dibe xulf. Eynî weka ê berê. Belê yanî örnek mere bide. Örnek ewa me bibêjin. Mesela ancak insan heyewane ew kîja insan be ew insanê ku natiqe heyo heywane. Ama ew insanê natiqê la van çi telefon ji bo xwedê ya. Bigre bigre. Lê pêleke pêleke her dersa me diqede. Em deyê 15 deqa bixwîn em ê rabin. Erê sebir bike ev wa girtiye ji. Belê. Seyda. Ya em bêjin el insanu heywanun madame heyyen. Madame heyyen. Heta ku heyatê da eve heyewan e. Heyatê derkej heywanatê der heyatê derdik. İca ve go ki me go ewa me go bine. Ve inna qed yettasifu bi be fi ba'di evqati xuluwi an ceh. Ev zatê ceyê cana tê wesifkirinê bi beyê di halê ku xaliyê ji ceytiyê be. Wexta ku ji ceytiyê derkeve tê wesifkirinê bi beyê. Ku ji wê wesfa xwe derkeve. Çawa yani? Yani mesela sana bikem tişkî bibêjim. Em navê çiyakî çi însan deynin. Wexta ku ji însaniyetê derkeve dikarî bê ew çiya hecerê. Wê tişmî ji însaniyetê halê xulû ya ence. Ve illa ku tu nebê qed yettasif fi ba'di ewqatiha lekane be. Ew lekane be da be bibe be daime selbi ana. Daime selbi zatê ceyê be. Ve qed kane la daimen û me got ve inna qed yettasifu bibe. Ne daime cana tê wesifkirinê pê. Yani mesela ku em navê çiyakî be deynin, hecer deynin. Em dikar ji wî însan navê wî însan deynin. O ya navê însankî hecer deynin. Em karin ji wî însanê re neware bibên hecer ji wî çiyayê re jî em bên însan. Cana tê wesifkirinê. Piştî cana tê wesifkirinê demekî ev newesfiyeta wî ne daîmî ye. Ne daîmî ye, belê. Wisa be ve ila lekane daîme selbî ana ve kane la daîme selbî. Ê hada daîm selb daîm selb nîne ev ya jî xulf e. Nabe ya daîm selb ya daîm selb nîne. Fetilke zatu zatê ceyê zatê ceyê fetilke zatu inde ittisafiha bi be wexta ku ittisafa zatê ceyê bê mutasifkinê bibeyê yemteni'u en yusefe bi ce nabe ku bê wesifkinê bi ceytiyê jî. Yani wexta ku navê ya insan be ew insan nayê wesifkirinê bi insaniyet. Erê, dê bi tişkê dine. Dê wesifkin bi tişkê dine. Ama la daima. Ne daimi. Belê, wextê Çünkü navî deynin, belê. Nav deynin. Welakin ma damet mewsufeten bi be. Heta ku mewsufê bi beyê be nayê wesifkirinê bi ceyê. Belê. Wehwel matlûb matlûb jî ew. Me got ki فلأن الأصل في شيء ما got أما انحفاظ الدية في البعض. Îca we emma îhtîmalul umûmî Belê. îhtîmala umûmî em îca bidinê kê. Belê. Cîhetê de. Felienne be ema en yekûne mehmûlen fîl îcabî ale zatil mewsûfetî bi ce. Belê. Be wexta ku îmkan bibe bê hemilkirinê di îcabê de li ser zatê ku mewsûfê bi ceyê ye. Em karin bên C, B, C ye. İhtimile li en yekune e'amme minha. İhtimale en yekune ku bibe beya ku lema feli enne be lema emkene en yekune mehmule. Ew beya ku mehmule li ser zatê C'yê a ew be ihtimile li en yekune e'amme minha. İhtimale ku ji B'yê ji C'yê amtir be. Amtir be belê. C'yê amtir. Mesela tu dibê el însan ve heyewan. Heywan ji însanê amtir nine. Belê. Amtir e. Feyekûnu şey'un ma şey'un ma axeru yusefu bi be. Yani, Yani wî gav Xeynê xeynê insana jî îca tên wesif kirin bi heywaniyetê. Heywanê min feres. Belê. Wela yuhmelu ala tilke zatî esla û ew şeyê axir jî nayê hemilkirinê ser wî zatê ku ce ye. Yani ser insaniyetê nayê hemilkirin. Nayê hemilkirinê. Mesela feres e. Yani em Tê hemilkirinê ser insaniyetê. Belê. Belê. Wela mehalete en yekune tilke zatu ewî zatî daruriyete selbî an zalike şey. Ew şeyê ku ji dervayê însaniyetê û heywan e. Yani insan nayê hemilkirin ser feresiyetê. Ew feres jî nayê hemilkirinê ser însanê. Erê rast. Felî eclî zalîke ji bo vî qasî la yesu en yuslebe ce en kullî ma yuslefu bi be bil wucud. Tiştê ku di wucuda beyê di heywanê de diyelim heye, nikarî tu însanê sel bikî ji wî temamî wî. Însaniyetê tu nikarî însan, ce însan e. Tu nikarî însanê sel bikî ji ma yusafu bi be yanî Temamê ji mayê ku heywaniyetê. wesifkirinê bi heywanê. Bi heywaniyetê. Heywan pê tê wesifkirinê. Tu nikarî wesif bikî. E? Nikarî sel bikî. E? Çimkî însan ew e, însan jî di wê derê de ye. Erê, bel an ba'dî. Ne. Bel an ba'dî hema dikarî bêjî ku em em însanê sel dikin ji ba'dekî heyewana ku ne însan e feres e. Ê xweş e, îca çêbû, rast, tamam. Bel an ba'dî. Tamam. Ve emma an kullihî fîma yeşmilul wucude ve darurete ve huvel urfiyyu ve imma an kullihî. Me got Seyda bel me got çi binê en yuslebe an kulli ma yusawi be bil wucud bel an ba'di ve emma an kullihi Ew jî fîma yeşmil wucude ve darurete ve huvel urfiyul am. Dibe ku ew ew wî ji wî jî sel bikin. He wî gavê ema di kullê de an kullî sel bikî. Ew ya vê duyî maye ku şamilê li ser wicûd û daruretê tev tê ku ew ca urfiya amme ye. Yani wê çawa wê jê sel bikin? Ew ya mesela tamam em bêjin natiq û o însan. Ê. Her du eynî hevdû nînin. Ê. Ew yanê ka ancak tu karibî di sel bikî hevdû ku tu Di wucûd û derûriyet di urfa am de yanî ku tu yekî têkî derûrî yekî têkî wucûdî. Tu yekî têkî mesela la derûre yekî têkî daîmî. Ew çaxê A wê gavê wê ga wê gavê dîsa dîsa tamamî ye ama Ewî tamamê wî tam ta ev nîne yanî ha. Di tamamî tê ew kirinê yanî tê dibê çilo. وأما احتمال العموم فلأن بل ما أمكن أن يكون محمولا في الإيجاب على ذات الموصولة بجاء احتمل أن يكون عاما منها فيكون شيء من آخر ولا يحمل على ذات أصلا ولا محالة أن يكون ذات الضرورية السلبي عن ذلك الشيء فلأجل ذلك لا يصح أن يسلب جاء عن كل ما يوصف به بالوجود بل عن بعضه وأما عن كله عن بعضه. كتش كله بكي فيما يشمل الوجود والضرورة ديما شامل سر وجود ضرورتك وهو العرفي العام أو يات قريب. و اما جوابه او کنات فيما سيدا. يعني كا يعني bağlamış كتبه. بل عن بعضه وأما عن كل فيما يشمل الوجود والضرورة وهو العرفي العام أدوية كاري وكذا كاري جوابه يتنا. والله جوابه يتنا. جوابه يتنا. إيه tamam. Devam kesin. Ve'lem. Yani إيه كل أوكي إيه بعضيكو أما إيه كل فيما يشمل الضرورة والوجود عمومي عمومي شركة أبيات كاري نكاري بحثاوي ناك. ها؟ بله. بل بعضي بل عن بعضي وأما عن كل فيما يشمل الوجود والضرورة كلية جي اف. أبيا نابت دبي يا نابت شيانة تني. بله واعلم. وعلم أن العرفية العامة آدم جوائد أوجي بيان ذكرها أو ببيشة وتم بيان ذكرها عرفية عام. تقول فيما يشمل الوجود والضرورة هو العرفي العام. بله. بيان ذكر أمريك. موسى. بله. واعلم أن العرفية العامة يصدق مع احتمالات كثيرة. بقالك احتمالات رجل راسته. بله. ككون الجهات ضرورية في الكل. بله. ده هر دو جهت داره. يعني جهت آية جهت جيدة جهت بعيدة هر دو ضروري. أو دائمة في الكل. بله. أو وجودية عرفية في الكل. أو ضرورة في ضرورية في البعض ودائمة في الكل في البعض. أو ضرورية في البعض ووجودية في البعض. أو دائمة في البعض ووجودية في البعض. أو ضرورية ودائمة ووجودية مع في الأبعاد. وهكذا. إذا واعلم أن ذياب زنبه أن العرفية العامة يصدق مع احتمالات كثيرة. ككون جهة ضرورية. جهة ضرورية. مثلا أمن جهة ضروري جهن کی مادارا إنسان حتى كل حياته به أمن ضرورة قووية النطق. ضرورية. Tamam. في الكل يا دائمة في الكل دائمة حتى بدي صغيرة مثلا أو وجودية عرفية في الكل يا أفهم تدا عرفي ولا لا خيه وان بدنا تدا هي. Evet. دنيا أفهم تدا efendim ضرورية دائمية لا دائمية شيء أمزا. أو ضرورية في البعد ودائمة هنكرا ضرورية هنكرا دائمية. بله. أو ضرورية في البعض ووجودية في البعض. هنكرا ضروري هنكرا وجودي. نعم. ودائمة في البعض ووجودية في البعض. هنكرا دائمي هنكرا وجودي. نعم. أو ضرورية ودائمة ووجودية مع بعض ضرورة دائمة ضرورة ودائمة ووجودية هل شيء بهذا في الأبعاد. Tamam. وهذا العرفي العام يصدق مع أربعة احتمالات. صار احتمال راسته إذ نكاد راست. نعم. وهو منها جوان احتمالات الصدقية أن تكون وجودية في الكل. نعم. أمن تبع هي مثلا ده هر ناطقي ده إنسانيته ده هر إنسان ده ناطق هي. نعم. أو في البعض. دهين كذا هي دهين كذا تنه. نعم. مثلا كاتب. يعني كاتب إنسان دهين كذا هي دهين كذا تنه. نعم tamam. ولا يصدق مع باقيات إيه ما يرى تنه. راست. Mea baqî ha, baqiyê mayê di nêka de sadiq nayê. Belê. Çimkî dibin tersê hevdû zidê hevdû nabin. Belê. Çimkî zerûrî û zerûrî û efendim zerûriyeta wicûdê û zerûriyeta edemê bi hev re dibe? Na. Nabe. Din kada rastî heye, din kada tune ye. Ve emme alel wecih sanî minel wecheyni el axereyni Binê pêşiyê de got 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 enne hâzel ekse la yahfazu l-kemiyete vel cihete ma'a bel yuhfazu ihdahuma ve emmel kemiyetu Em immel kemiyet ve hînedin yesû fil cihetil ammeti ve immel cihet ve hînedin yesû fil cihetil kemiyeti kat pê çi ku di do. Behsa di diya kiriye. Were reqem 200 e. Seyda. Ve emma alel vecheyn el ahereyn minel itlaqi fe inne salibete ten'akisu ala nefsiha bi hadihil hücce bi eyniha. Emma alel vechil evveli ev û îca ve emma alel vechil sanî axu da ber wê derê ha. Yanî wecê ewil di reqema 200î de ye, wecê duduya we çû reqema 203. Valla 200î me min nedîtiye. He? Ve ema qewle bi darureti. وقوله وإما على الوجهين الآخرين من الإطلاق فإن الصليبة بهذه الحجة فإن الصلاة تنعكس على نفسها بهذه الحجة بعينها أما على الوجه الأولي منهما فتقريره إجا وأما على الوجه الثاني من الوجهين الآخرين فتقريره أشود Tamam. Karî karî vekî. Me vekiriye esed 200 da me min nedî. Sayfa 200. Rêza deqekî rêza yek du du si sê çar a di rêza çara de ye. Deqekî ez ram. صعيبة صيدا وأما وأما على الوجهين الآخرين من الإطلاق فإن الصالبة تنعكس إيه على نفسها بهذه الحجة بعينها تمام أما على الوجه الأول منهما فتقرير أن يكون لا شيء من جاء با ما دام جاء وليكن عرفيا عاما ينعكس إلى قولنا لا شيء من با جاء مديدي هذا الأول إذا وأما على الوجه الثاني من الوجهين من أوجد من الوجهين الآخرين فتقريره أن نقول أما هو بيجي لا شيء من جمات الزمان الفلاني أم بين لا شيء من الجم من جمات الزمان أم بين ج... ج... إنسان بري 200 سالي زمان الفلاني في ذلك الزمان لا شيء من جمات الزمان ذلك الزمان ين لا شيء من جمات جمات الزمان الفلاني ببه آه يعني أو جيمي جايوي نبنا Yani ew insanê ana hayatê de nîne. Mel. Doğru ye. Mesela em bêjin di 100 sal berê însanê wî ana sax nînin. Sax nînin. Ew jî tabii ki ihtilafa في ذلك الزمان ya soran dibim. Nûvî zaman. في ذلك الزمان. Deqekî ez olan em bibêjin di 100 sal berê însanê wî katib nîn bûne. Ha. Am bêjin. Em bêjin. في ذلك الزمان ينعكس إلى قولنا عكس ياتي لا شيء من با بجا في ذلك الزمان. Aa, di wî zamanî da însanê wî zamanî katib nîn bûne. Ha, ya şi tiştekî ji katibê ku insan be jî tune biye. Tamam. لا أن لا أن يشترط في باء أن يكون موجودا في ذلك الزمان. Yani wê gavê ku em bêjin Şarta ku insan gere hebe لا شيء من جمات الزمان فلاني بباء في ذلك الزمان ينعكس إلى لا شيء من باء بجاء في ذلك الزمان أوقص. نكو لا, لا أن يشترط في باء أن يكون موجودا في ذلك الزمان. Yanî însan jî gere wî zemanî de hebe ne şert e. Ama însanê wî zemanî em dibên. Em dibên ne katib bûne. Weya em bêjin ne filan. Em wasekî bêjin lo em bê ne dîdîqodîcî bûne lo. Ê tamam dîsa ji dedîqodîcîtiya ji nededîqodîcîtiya însana re hebûna însana dîsa şert e. Em tişkî bibêjin bê yani em bêjin navê siyasetê di însanê wê gavê de tune bîye. Ê dîsa insan, dîsa insan, insaniyet şert e. Ev çima Ama ne şart e ku müsaade bike siyaset em bêjin. Ne şart e be. Şertê en yekûne şertê hebûna beyê ne şart e tê. Ta yani bi qet'u nezara hebûna insan em mulahaza nakin. Belê. Em beyê mulahaza nakin beyê. Tamam tamam insan ev jî ê tamam. Ce insan e be ew tiştê ku e be wesa insan e ya. Laşê emîn be cew yani katib ku insan be divên. Tamam. Be em divên be. Yani aynı şey ila kavlin la şey'e min be ce fi zalike zamani. La en yuştarete fi be en yekune mevcuden fi zalike. Em divên la şey'e min be ce ne şarte ku en yekune be mevcuden be. Tamam. Yani anxuş Ev şartê mevcudiyetê naxnê. Em bêjin ez olam. La şey'e minel katibi bi insanin. Katib di wî zemanê de însan tune bûne. Ê endî na ne lazim e katibtî hebe tune be, ji xwe tune bûne. Tune bûye. Ew çax çêdibe. Feinnehu rubbema la yekûnu li şey'in mimma yusefu bihi wucudun hineizin. Rubbema yekûnu li şey'in ji tiştekî ku mimma yusefu bihi tê wesifkirinê bi behî wucudun hineizin. Belkî wî gavê tune kema dekena we temesselna bihi. Wekî ku me dikir ku me mîsal jî pê anî belkî tune bin. Em dibên ez xulam. 2000 sal berê, 2000 sal berê însan katib tune bûne. Ê dibe ku mana ne însan hebiye û ne katibî hebiye. Ew jî dibe. Ha. De mesela kema mesela bî biwa. Bi malikî elfe wîqrî zehebî. Ha. Me got la şeye minel însanî fîsa tî berî sed salî da ku malikê hezar bar zêr be. Erê. Çimkî ew qas zêr tune bî yekî. Ew qas zêr tune bî ya. Da ku destê yekî da ev e. Belê belê. Ama wa îro dibin destê filan kes daye çimkî ev qas zêr ji filan merivî sendiye ew zêrê wî li filan derê ye. Tu dewam ke, tu dewam ke. Belê bel nedeî. Bel nedeî sidqa hukmî l-eksî. Em îdia. Fî zalike zemanî we nubeyyinuhu. Çawa yanî? Mesela em dibin kî me mîsal anî me got kî nîne yekî ji însana ku malikî hezar bar zêr be. Dîce em karin di eksa wî de bêjin leyse leyse malî ku hezar wîqir zêr bî însan. Eksa wî rast e. He. Çimkî tu nebî heta ku ewa he. Leyse leyse bi malikin. Leyse bi malikin. Leyse la şeye min maliki hezar zî însan. Tamam. Tamam. Çimkî tu nebiye heta ku malik hebe. Tamam. Malikiyet ew ye. Bel nedda'i sidqa hukm el-aksi fi zalike zemani ve nübeyyinu me wiha jî beyan dikin. Bi ennehu lem lew lem yekun zalike haqqen ege ew ne heq be lekane ba'du be ce ew ê hinkî ji beya ce bin. Yanî hinkî ji malikê hezar wîqir zeheb ew ê însan. Fi zalike zaman. Febil iftiradî em teqdîr bikin yekûnû ba'du cebe. Wê gavê ba'dekî ji malikê hezar ewî malikî ba'dekî ji însana be malikê hezar wîqir zêr e. Fi zalike zaman. Weqed kana eslê wî jî la şey'e min cîmatî zalike zemanî bî be. Yek ji ceya jî be benîn bûne di zemanî de. Yani yek Daha da ji xweş. însana jî malikê hezar bar zêr nîn bûne. Mewtebiya rast e. Ku ne rast be ew ê neqîlê wî rast be. Neqîlê ku rast be demekî badekî ceya malikê ji bo ji beyên e, malikê beyên e. Halbuki jî eslê wî de jî ne malik bûne. Tune bûye. Ê demekî ev ya bû xwe. Wel-kelamu ala tenaqudi mutlaqati bi hadel wechî bi vî wechê exîr. Mesela zaman bigirin jî, zamanê filanî em bigirin, zamanê mueyyen bigirin. Belê. Qed merre ew ya derbas bûye fela wece li i'adetî îcab bikin em carnêka bînin gerek nake. Nake. Belê. Bas e Seyda. Bes e birêza mîne piştî îdê. Sibê vera.